Mystère, secret, voici les mots qui symbolisent l'univers de la franc-maçonnerie. Une grande famille unie, fraternelle, universelle. Un univers confidentiel où toute religion et politique sont bannies pour laisser place à la philanthropie et la philosophie. La Grande Loge d'Israël, habituellement impénétrable, nous laisse découvrir exceptionnellement une autre image du monde, symbolisée par la lune, le soleil, les étoiles et un damier noir et blanc avec un sens fort. Le noir peut apporter la lumière. La franc-maçonnerie apprend à ces hommes à bien vivre afin d'être meilleurs dans un meilleur des mondes. On ne cherche pas à intégrer dans cet ordre, en fin de compte, parce que c'est un ordre, des nouveaux membres. Parce que c'est vraiment une fraternité qui est bien plus forte que des liens familiaux. On ne choisit pas toujours sa famille, mais nous, en franc-maçonnerie, on peut choisir nos frères. La franc-maçonnerie accepte tout homme ou femme. Nonobstant sa couleur, ses préférences, je dirais, sexuelles ou sa religion. Il n'y a pas de problème en franc-maçonnerie. On peut voir, surtout en Israël, on peut voir des formations musulmans, juifs et catholiques qui s'appellent frères entre eux. Au départ, quand on a eu des francs-maçons qui étaient opératifs, qui travaillaient de leurs mains, ont accepté des gens de bien, des philosophes, des nobles, qui sont devenus des francs-maçons spéculatifs. Je crois que je peux résumer le grand secret de la franc-maçonnerie, et ça je vous le révèle, c'est qu'il n'y a absolument aucun secret. Je crois que je peux résumer le grand secret de la franc-maçonnerie, et ça je vous le révèle, c'est qu'il n'y a absolument aucun secret. Je crois que je peux résumer le grand secret de la franc-maçonnerie, et ça je vous le révèle, c'est qu'il n'y a absolument aucun secret. Pour être frères, examen de passage de rigueur. Ils ont tous la même envie, améliorer le monde. Une rencontre avec un ami, une rencontre avec moi-même. Comment intervenir par rapport à l'autre? Comment considérer l'autre? J'ai trouvé cette réponse dans la franc-maçonnerie à travers la façon dont on s'exprime. On s'enrichit de l'autre. On donne aussi à l'autre. On a ce sens de la mémoire et de la transmission. ...1997 yılı Türkiye Masonları açısından çok önemli bir yıl olmuştu. İlk defa Mason mabetlerinde gizli çekimler gerçekleştirilmiş ve bu görüntüler Kanal 7 televizyonunda günlerce yayınlanmıştı. İki ayrı locada çekilmiş olan gizli kamera görüntüleri hem Türk halkını hem de yüksek derecelere ulaşmamış Masonları şoke etti. 1738 yılında İstanbul'da kurulan ilk locadan bu yana gizliliğini koruyarak gelen Masonların görüntülerinin deşifre edilmesi ve Masonluğun gerçek yüzünün gözler önüne serilmesi günlerce konuşuldu. Adayları tanıdınız. Serdar Büyüküstün, mesleği elektrik mühendisi. Aykut Erensoy, mesleği elektrik mühendisi. Kenan Ali Akman, mesleği serbest ticaret. Adayların kimlikleri anlaşıldı. Onları içeri aldınız. Sayın baylar, her şeyden önce bize söz vermenizi istiyoruz. Aramıza alınmanız kabul edilse de edilmese de, bizim düşünce odası dediğimiz o karanlık bölgeye girdiğiniz andan başlayarak, şu ana kadar görüp işittiklerinizi ve bundan böyle burada işiteceklerinizi, gözleriniz açıldıktan sonra da göreceklerinizi hiç kimseye söylemeyeceğinize namusunuz ve onurunuz üzerine söz verir misiniz? Sayın Aykut Erensoy. Evet, söz veririm. Sayın Serdar Büyüküstün. Söz veririm. Sayın Kenan Ali Akman. Evet, söz veririm. Soruşturucu kardeşim, adayları oturtunuz.
Sayın Serdar Büyüküstün, göğsünüze dayanan ve bir elinizle size yoklatılan şeyin ne olduğunu söyler misiniz? Metal bir parça. Kılıç. Sayın Aykut Erensoy, göğsünüze dayanan ve bir elinizle size yoklatılan şeyin ne olduğunu söyler misiniz? Kılıca benziyor. Kılıcın göğüslerinize dayandırılması, verdiğiniz sözde durmazsanız yaşamınız boyunca pişmanlık duyacağınızı ve acı çekeceğinizi bildirir. Herhangi bir yanlış anlamaya yer kalmaması için şunu da öğrenmek isteriz. Aramıza girmek isteyen kişi gerçekten siz misiniz? Sayın Aykut Erensoy, Mason olabilmek için size verilen başvuru formunu hiçbir etki, baskı altında olmaksızın salt kendi istem ve buyurultunuzla siz mi doldurup imzaladınız? Evet. Adayların birinci yolculuğu yapmalarını sağlayınız. Kimdir onlar? Gerçek ışığı arayan adam. Az önce okunan anda şimdi benimle birlikte tekrar ediniz. Evrenin ulu mimarı simgesiyle burada bulunan Mason topluluğu önünde kendi istek ve buyrultuğumla içtenlikle dolu olarak söz veriyorum. Evrenin ulu mimarı simgesiyle burada bulunan Mason topluluğu önünde kendi istek ve buyrultumla içtenlikle dolu olarak söz veriyorum. Bana söylenilecek ve gösterilecek Mason gizemlerini bir Mason'dan başkasına ve Mason hocasından başka bir yerde açıklamayacağım. Bana söylenilecek ve gösterilecek Mason gizemlerini bir Mason'dan başkasına ve Mason hocasından başka bir yerde açıklamayacağım. Masonların amaçları doğrultusunda çalışacağım. Masonların amaçları doğrultusunda çalışacağım. Özgür Masonlar Büyük Locası'nın ilkelerine bağlı kalacağım. Özgür Masonlar Büyük Locası'nın ilkelerine bağlı kalacağım. Üyesi olacağım locanın toplantılarına düzenli olarak katılacağım. Üyesi olacağım locanın toplantılarına düzenli olarak katılacağım. Birinci Nazım kardeşim, adaylar için ne istiyorsun? Bilimsel gerçeğin ışığını saygıdeğer üstad. Bu şok görüntülerin hemen ardından yayınlanan diğer çekimlerde ise Türkiye Masonluğu tamamen deşifre oldu. Bu görüntülerde yalnızca 33. dereceden Masonların katılabildiği şeytana tapma ayini icra edilmekteydi. Ayini yöneten Büyük Üstad, locanın ortasında kesilen bir keçinin kanını içiyor ve İbranice bazı dualar okuyarak şeytana tapma ayinini sonuçlandırıyordu.